Good morning everyone. Aro aji moikhan second day ase Hornbill Festival attend kuribole aha te. Aro ja kali eneka moikhan homestay te thakise. Etu ase moikhan kali thaka jaga tu ekdom mountain te top te ase etu jaga. Aro ephale laga views sabi, morning 7:15 laga views ase etu. Alag alag cottage khan niche te ase. Aro main highway pora nohoile bi 4 kilometer upor ase. Aro etu tu ekdom mountain ekta te ase. To moikhan kali yate rati te spend kurishe. Aro moikhan laga room tu thakishe opor te. Ekta bhal jaga aro view morning laga sabi. Bishi bhal jaga ekta ase. Connect, brought to you by the Department of Art and Culture, Government of Nagaland. Ladies and gentlemen, good afternoon. Good afternoon, ladies and gentlemen. We welcome you to the afternoon session of Etu lobi, etu lobi, etu lobi. এই বিহুটি আহিলে অ ৰমকে জমকে অ নাচি কেনেকৈ থাকো। bishi bhal hobo thakise na. Pani giri kena khotom hoise sob. Etia toh etu moi Ao Morong te ahi kena ase, aru Ao Morong te apni khan etu dikhi bole para saman khan nijor traditional forefather din para eneka preserve kuri kena rakha bishi bhag saman apni khan dikhi ase. Aru ekta kotha, sob laga morung bona laga style toh alag alag ase. Bamboo para bishi use kore hoile bi different type of style na. Kunuba eneka siri ekta banai kena upor te jai di ase. Aru eneka nijor traditional saman khan eneka rakhi kena, aru female khan laga dress up te sabo jaise koile dikhi ase takhan laga attires khan. Aru etu khan alag alag shawl khan rakhi ase, aru attires khan bitor te etu alag alag saman, etu tu Ao tribes laga ase. Aru morung laga bahar te eneka, morung laga bahar te bi alag alag saman tu lagai kena rakhe morung laga bitor te bi. Aru maiki khan laga attires bitor te tate sabi shawl alag color, etu hornbill laga pakhi ekta matha te lagai ase. Earrings khan bi alag alag tribes khan laga alag alag thake. Aru etu laga naam ki ase? Etu laga naam? Wamunu. Wamunu na? Etu basically kuntu festival te use hoi? Matlab, apni khan Ao community laga kuntu festival te lagai na, every festival te lagabo pare? Every festival te na, mota khan laga. Aru etu laga naam ekbar ki koisile, repeat kori dibi. Warmulong. Warmulong na? Aru apni khan laga main festival ki ki ase, basic festival? Basic festival, Moatsu aru Tsingrangmong celebrate kore. Acha, Moatsu aru Tsingrangmong. Tsingrangmong festival. Aru koa nisina madam para Moatsu aru Tsingrangmong festival kuntu Ao community laga ekta festival ase, aru every festival tu cultivation related festival thake. Eneka bahar para bi tourist khan bi ahi kene sob takhan laga sai kene yate buhi ase. Aru etu lotha laga morung ase. Etu lotha laga morung te etia sob traditional attires lagai kene eneka photo mari ase. Etu ase lotha laga morung. Aru etu tu Khiamniungan tribes ase, Khiamniungan tribes laga etu dance program ase. Nijor culture, tradition eneka showcase kori ase, display kori ase. Etu ase Khiamniungan tribe laga. Eneka alag alag How do you feel after reach this stall? How is the taste? I'll taste now. Okay. Tasted, no, that's fine. This is your first time in visit Hornbill Festival? Yeah, this is our first time. Okay, thank you. Thank you. Aru etu tourist khan tu Shillong pra ahise. Takhan la friend circle khan ase. Ahi kene takhan bi Nagaland la sabji taste kuri ase. Yate Naga sabji. Takhan bi taste kuri kene bishi smile bhal di ase. Aru etu stall tu thik number 1 te ase. Aru etu ki ase? Etu rakhi thaka tu. Local wine. Local wine bi pabo de. Khaile tu nisa laga guarantee malik nolobo. Etu local wine ase, ahi kene taste kuri sabi. Hole bi malik tu guarantee nai nisa hoile. Ena koise. Thank you. Aru Hornbill Festival te thaka stall bhitor te etu bi ekta stall. Aji bhat khaise, etu naam tu Dimapur Japutsur Tenglong Jem. Etu Ao kotha pra likha ase. Aru etu bi china jana ekjon kokai laga. Etu ase stall, etu menu list khan ase. Etu sob likhi kena ase. Self service ase etu. Decoration bi tip top, khana bi tip top. Aru stall number tu kiman ase etu? Stall number 1 ase de. Viewers khan, keneka lagise apuni kha tu aji? I really love the food. I think everybody should come and try. Ao khan la bhat sabji tu ini taste. Aru main thing moi khushi pa tu yate, like, mongso bishi, like, kina ko exact thaki na na. Like, when we bite, it's like too tasty, that's all. Thank you. Aru yate berai thaka khan kun kun ahe khabole, yate bishi bhal hobo. Aru apuni khan bi keneka lagi ase etu stall tu? Bishi bhal. Bishi bhal na? Only request kuri ase, hoile aru etia. Etu stall number tu kiman thakise? Stall number 1. Stall number 1 na? Acha, self service na? Hoi. Thik ase. Aru moikhan tu Anisi pura khaise de. Ena kuri kene etu thik Toyota laga etu demonstration di thaka pura nami kene ahile stall number 1 ase. I hope everybody will come and visit this stall. Thank you.